Hola, yo soy Vale Y yo soy Andy. y este es nuestro nuevo video en nuestro canal Vale y Andy. Y hoy vamos a hacer el tag de la amiga, pero no es un simple tag, o sea, el que diga mal la pregunta, la respuesta, tendrá que comerse el peor jelly bean de aquí. Sí. Así que vamos con el video. Bueno, primero Andy, me va a hacer las preguntas a mí y yo las tengo que responder y así. Ok, voy con la primera. ¿Cuál es mi color favorito? El verde y el rosa. Sí. Ok, el siguiente es, ¿cuál es mi bebida favorita de Starbucks? Very refresher. Ay, bueno, no, nada. ¿Cuál es mi animal favorito? ¿El delfín? No. Oh. Ay, no. ¿Cuál era? El zorro rojo. Ay, no voy a saber eso. Me das una bonita, me das una toalla y después me das una bonita, ¿ok? Ok. Vamos a cortar esto, ¿vale? Aquí lo voy a poner. Es pimiento. Oh. Ay, muy feo. Ay, vale. Ok, vamos con la siguiente. ¿Cuál es mi país favorito? Ay, no me vas a Ay, volver a vale, dar. te dije. Está bien fácil. Ah, no está bien. Londres. Ay, te doy otra oportunidad. Porque... Ay, sí. Va. ¿Cuál es? ¿Es de Europa? Ok. Es. 3, 2, 1. Ay, no sé cuál. Ay, vale. Es Canadá. Ay, no es cierto. Vómito. Vas, cómetela. Es pasto. Y dame otro. Bonito. Marshmallow, ¿va? Ay, yo quiero. Ok. Bombón. No te lo como. Voy a comer pasto. No está malo, así que da igual. Ay, pues. Ya viste, ya dame el marshmallow. Ay, no sé. La siguiente pregunta es, ¿cuál es mi canción favorita? Esa. No, espérate. Bueno, ¿de qué cantaste? Katy Perry. No, this is how we do. Ay, qué fácil, vale. ¿Cuál es el nombre de mi mascota? Chloe. Es una French Poodle mini toy. Bueno, la siguiente. ¿Cuál es mi comida favorita? A ver, hamburguesa, Sí, pizza sí. y Está medio difícil. enchiladas. No. Una oportunidad más. Ok. Es de Ah. Puebla. Empieza con M. Ya. Mole. Sí. Listo. La siguiente es, ¿cuál es mi película favorita animada? Son 1, 2, 3, 4, 5. A ver, una es Frozen. ¿Sí? Sí, Otra es Ralph el Demoledor. sí. Espera, ¿cuántas son? 5.
Otra. Se trata de un niño. A ver, o sea, como... Se trata de un niño, ya listo. O de un niño chiquito. Chino. Japonés, yo creo. Ah, bueno, Grandes Héroes. Y Chiquito va en la prepa para la universidad. ¿Y cuál? pero la buena. Si no inventes, Olivia. Ah, y Rapunzel. Bueno, Te Enredados. debería de dar un frijolito, pero bueno. Ay, ya. No, ahorita de nada. ¿Cuál es mi deporte favorito? Clavado. Sí. Va. ¿Qué? Ahora Vale me pregunta a mí. Sí. A ver, ¿cuál es mi película favorita? Bajo la misma estrella. ¿Cuál es mi banda favorita? Five Sos. Ay, Vale, siempre estás diciéndome, escucha pues. Ok. ¿Cuál es mi color favorito? Ay. El negro porque combina con todo. Sí. ¿Cuál es mi canción favorita? Y tienes que decirlo con banda o cantante. Bueno, sí, ya te daré pistas mensuales, pero bueno. Canción favorita. Te daré un jelly bean porque sí te la dije. Ay, bueno, ¿cuál era? Sí, es Do I Wanna Know de Arctic Monkeys. Entonces yo te los puse ahí. Bonito. No, este es bonito. Limón agrio no es feo. Ese no hay limón bonito, Vale. ¿Por qué no comes el de cera de oído? Creo que este es cera de oído. Creo que es cera de oído o limón agrio. A ver. Ay, ¿vas a querer otro? Es ¿No choca? no te... Uy, Vale. Estoy enferma. No era manzana. Ay, de todos. Va a la siguiente. Siguiente. Al grano. ¿Cuál es mi cantante hombre y mujer favorita? Un cantante, hombre, mujer, por... Era... Ay, tía, que a mí también me gusta. Austin Lahu. Sí. ¿Y mujer? Taylor Swift. ¿Cuál es mi hobby? Ay, bueno, ya. Hobby. Vale. No, ¿verdad? ¿Estar en el celular? No. Leer en Wattpad. Sí, leer. Bueno, leer, ¿no? No, bien, ¿no? ¿Cuál es mi libro favorito con autor? Bajo la misma estrella de Johnny. No. Soy yo. One Night de Isa. De Isa. No, bueno, o sea, me gusta muchísimo porque es de Isa, pero empieza con él. Y si es de John Green. Tiene un nombre de una niña, ¿no? Sí. El diario de... sé que era el escritor era John Green, pero
acuerdo, era El teorema de Catherine, pero es de John Green. ya viste, por lo menos me acerqué. Sí, bueno, ya está bien. Ahora, 8. Pregunta 8. ¿Cuál es mi artista mujer y hombre favorito? Shailene Woodley. ¿Quién? ¿Quién? Va a ver, mujer, ¿quién? Shailene Woodley. Ajá, Shailene Woodley. Ay, O sea, es la que salió en Bajo la misma estrella y Divergente y eso. ¿Y hombre? no, Dylan O'Brien. Sale en sí. Sale, o sea, bueno, sale en Maze Runner. Ay, shoot. Ya que me tengo que comer No, ya te lo doy. Va. 1, 2. Me dio huevo Podrido. podrido. Me dio huevo podrido. Oh, qué. Ew. Cómetelo. ¿Cuál o cuáles pueden ser? ¿Son mis series o es mi serie favorita? Pretty Little Liars. Sí. ¿Y? Y Teen Wolf. Sí, muy bien, muy bien. La última pregunta. ¿Cuáles son mis géneros de música favoritos? Y los tienes que decir en orden. ¿Eso qué fue ella? ¿Cómo que en orden? Electrónica, pop. En orden. ¿Por qué en orden? Eso no tiene sentido. Bueno, ya. No, rock. Sí. Gracias. ¿Eres Bueno, rock? Bueno ya. chicos, este fue el video de hoy. Esperamos que les haya gustado. Si les gustó denle like y suscríbanse y otra cosa. Lo sentimos por siempre estar grabando en trenes, pero es que no tenemos tanto tiempo para hacerlo en el hotel. Así que lo hacemos en los trenes cuando tenemos más tiempo. Y bueno, eso fue todo. Esperamos que les haya gustado. Sí. Sí. Bueno, si tenemos más suscriptores, pues vamos subiendo más videos y así, porque pues está cool, ¿no? Y ya, pues después compraremos una cámara de mejor calidad. Bueno, bye chicos. Bye. Y le mando saludos a Clara Kimi, mi bebé, mi hija, hermosa, te amo. Y bueno, todo esto lo dije por un reto porque me va a pagar. Pero bye.